Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play BioShock uff Pälzisch. Un ich glaab, hier is noch irgendwo en Spider Splicer, weil ich hab ach nochmol Frauegekrisch gehört. Naja. Erschtmol hier hiegehe zum Baschtle. Un was könne mer dann mache? Didum, didum, didum. Autohacker. Ja, schade, leider net. Antipersone-Munition. Okay, das is net so viel. Hier hämmer ach nimmi so unbedingt viel drin. Oh. Gott. Ups. Okay, zwee von denne nochmol iwwer de Haufe geschosse. Ah, net verkehrt. Die hän's doch sowieso verdient. Die wollen das doch so. Dann hole mer uns, glaab ich, noch e bissel. Ja, ich kann ach hacke. Probiere mer's einfach mol. Probiere mer's doch einfach mol. Didum, didum. Nee. Scheiße. Okay, das war wohl nix. Das war wohl nix. Hier war der Sicherheitsnotschalter. So. Sorry. Dann probiere mer das halt net. War en nette Versuch, aber ja, war wohl nix. Schade. Das is halt das. Dann gehn mer mol weiter un helfen mol dem Spinner, sei Zeug hier zu beende. Okay. Ich hoff. Oh, do owwe steht einer. Ein Houdini-Splicer. Irgendwo muss der Mistkerl ach sei. Ups. Es wär jetzt ach net so klug, den mit Napalm zu erledige, aber wo is er dann? Wo is der dann, der Mistkerl? Antipersonen. Ah. Mann. Scheißkerl. Du siehst aus wie sie. Verkomplizier die Sache nicht. Also die kann ich echt net ausstehe, diese scheiß Houdini-Splicer. Wenn die sich teleportiere können. Kann ich überhaupt net ab. Vor allem, wenn ich genau weeß, dass der Hansel hier irgendwo noch unterwegs is un mir noch uff de Sack gehe kann. Mann, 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 Mann. Dabei wollt ich ach einfach nur hier ta, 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 Cohns Meisterwerk fertigstelle. Un Trophäe erhalten. Cohns Meisterwerk vollendet in Kupfer. Is er das? Ja, das muss er wohl selber sei. Ach, ordentlich entstellt. Selber schon Splicer. Zeig es mir. Ja, oh Gott, sieht er aus. Mein Gott. Mein Gott. Ach du Scheiße, was en Typ. Gott, mein Gott, mein Gott. Es ist wunderschön. Es gfällt em bestimmt irgendwas net un er flippt aus. Du wirst sehen, dein Weg zu Ryan ist jetzt frei. Richte ihm einen Gruß von Sandra aus. Ach ja, du darfst dir eines meiner bescheideneren Werke als Andenken an unsere gemeinsame Zeit mitnehmen. Okay. Wärst du ein echter Anhänger von mir, wärst du mein Meisterschüler geworden. Dann wärst du es vielleicht wert gewesen, meine wahre, ganz persönliche Muse kennenzulernen. Doch derjenige, der das verdient, ist wahrscheinlich noch gar nicht geboren worden. Und jetzt geh. Okay. Was ist mit dir passiert? Ich habe eine halbe Ewigkeit versucht, dich aufzuspüren. Naja, egal. Wärst du so freundlich, dich jetzt auf den Weg zur Tauchkugel zu machen? Sieh zu, dass du nach Hephaestus kommst. Es ist Zeit, mit Ryan abzurechnen. Wisst was? Geh. Den Scheißtyp mach ich jetzt ach noch alle. Den Scheißtyp mach ich jetzt ach noch fertig. Mit dem neuen Medical Expert 2 heilen dich Verbandskästen besser denn je. Sehr schön. Mache mer das doch do rei. Aber ich will diesen Mistkerl noch umbringe. Ganz im Ernst, der hat's meiner Meinung nach nicht verdient zu lewe. So ein kranker Typ wie der hat's nicht verdient. Und Ups. Ja, den mache mer auf jeden Fall noch alle. Und wir spammen hier überall noch diese Teile. Und ups. Hab ich dich, du Scheißkerl. Sander Cohens Schlüssel. Genau damit hab ich gerechnet. Und fünf Fallebolze. Sehr schön, du kranker Scheißkerl. Genau das hab ich gewollt, damit ich hier uffmache kann. Perfekt. Und sowieso, ich glaub, do hab ich der Welt damit en Gfalle getan, wenn ich den sogenannte Künstler niedergemacht hab. So, da ich dein Meisterschüler bin, 70 Dollar, acht Brandbolze und drei Spider-Splicer-Organe. Okay. Geöffnet und durchsucht. Ja, Spider-Splicer-Organe. Könne mer halt net verwende, aber Medical Expert 2 is definitiv sehr praktisch. Und ich glaub, mir könnten uns hier nochmal bei dem U-Invent Kassette? Ah ja. Ah, sehr schön, da war ja auch noch was drin. Da könne mer uns bestimmt jetzt erschtmal hier nochmal eidecke mit Zeug. Und Autohacker koscht zu viel, schade. Aber die Verbandskäschte, die müssen einfach sei. Und dann is doch bestimmt noch hier irgendwo ein U-Invent Gedöns. Oder? Das war doch hier irgendwo auch eine Genbank. Öffentliche Versammlung von mehr als vier Personen. U-Invent, U-Invent. Wo war das dann? Das war doch hier irgendwo in der Nähe. Ups. Ups. Und noch einer weniger. Gut, das war mal wieder schön Munition verschwendet. Irgendwo is noch einer, der rumkrabbelt. Ich hör en doch. In der Rohrpost is nix. Da is noch so einer. Naja, okay. Schade, ich wollt eigentlich noch mit so'm U-Invent. Ah, da is es doch. Na also, geht doch. Ich wollt noch was baschtle, wo ich eventuell Spider-Splicer-Organe verballern kann dafür. Aber nee, es sieht net so aus. Dann würd ich sagen, wir machen doch erschtmal Explosivschrot. Bissel Anti-Personen-Munition is aa nie verkehrt. Ja, mache mer lieber von denne Dinger. Blutdurst. Du erhältst eine kleine Menge Gesundheit und Eve, wenn du Schaden mit dem Schraubenschlüssel zufügst. Na, das is eigentlich Quatsch. Beim Trinken von Alkohol werden statt kleine Mengen Eve wiederhergestellt, statt entzogen. Okay. Neues, ah, das war Körpertonikum. Trinker, okay. Didum, didum, Hacker's Delight, Eve Link. Nee, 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 nee. Ah, doch, Eve Link. So. Könne mer das doch ersetze. Schön. Ich hab gedacht, das wär irgend so Zeug, was man sich reiföhne muss. Na gut. Quatsch, do will ich jedes Mal wieder rei. Immer zieht's mich noch Sophias Salon. Manometer. Okay, also mit Sander Cohen hab ich jetzt abgerechnet. Oh, do sollt ich vielleicht doch net durch. Die Falle, die ich hier selber gestellt hab. Okay. Gut. Dann is dieser kranke Bastard ach weg, der natürlich en Houdini-Splicer war. Und mir gehen jetzt dort entlang, wo mer eigentlich hie sollten. Ab zu Ryan. Das, was uns am Anfang schon verwehrt blieb. Der Schmuggler ist der Freund des Genau hier. Es ist Ihre Pflicht. Genau dorthie müssen mer. Und ich würd definitiv sage, dass das wahrscheinlich wirklich e klugi Wahl von mir war, den Typ abzumurkse. Ich denk, das haben... Ah, Hephaistos. Perfekt. Jetzt könne mer noch Hephaistos. Ja, ich denk, das haben viele von euch wahrscheinlich ach so gemacht. Man hatte die Option, den Typ einfach lewe zu lasse. Aber ich find, der war jetzt so fertig. Der war der kaputteste Typ. Stephen King würd sage, der is irre wie e Scheißhausratte. Und so en Typ will ich einfach net hier rumspuke lasse. Zumal der ach launisch is ohne Ende. Und wenn's dem wieder in de Sinn kummt, Entschuldigung, wenn's dem wieder in de Sinn kummt, dass irgendwelche Leut hier ihn störe würden, Dann würde der ach net mit de Wimpern zucke, um die nochmol genauso grausam zu töte. Rapture Metro Hephaestus. Halt dich zurück. Ryan ist stocksauer. Davon lassen wir lieber die Finger. Okay, gut zu wisse. Es ist an der Zeit, entweder die Dinge in die Hand zu nehmen oder einzupacken. Ryan besitzt den genetischen Schlüssel zu Rapture. Wenn wir den von ihm bekommen, ist alles in Butter. Wenn nicht, tja, dann sind wir beide im Eimer. Nett. Wärst du so freundlich, endlich zu Ryans Büro zu gehen und den Drecksack umzubringen? Es wird Zeit, ein Ende zu machen. Ja, wenn du jetzt mol die ganze Zeit uffhöre würdsch, mich zuzulabern. Zuerscht, Andrew Ryan is sauer. Do gehn mer besser net hin. Nicht mehr der Alte. Wenn du ihn gekannt hättest, als er noch an das Projekt glaubte und an den Kampf. Jetzt verrottet er in diesem Nimmerland und hofft, dass jemand kommt und ihm sagt, er hätte noch die Kraft, die er früher hatte. Ich nehme an, deshalb hat er dich am Leben gelassen. Rapture, November, 5. November 1946. Die Vision eines Mannes, der Menschheit Erlösung. Okay. In de 40er Johre is es gegründet worre, okay. Warum ach net? Un? 1948er Telefon. Jo. Passt schon. Zeitungsstand, do kriegen mer nix. Do kenne mer bestimmt schon mol hacke, oder? Jawoll. Un Scheiße. Genau dich brauch ich. Zack. Un zack. Un zack. Dann brauch ich dich hier hoch. Zumindest mol hierfür. Scheiße. Okay. Dann brauch ich dich do dafür. Un brauch dich hier. Ich hoff, das geht noch hier durch. Jawoll, sehr schön. Oh Mann, oh Meter. Ja, das war en ordentlicher Strich durch die Rechnung gemacht grad. Jetzt bräucht ich nur Waagrechte, aber tja. Dumm geloffe, würd ich sage. Dann brauch ich so enner. Dann brauch ich doch noch so enner. So. Un den do. Gut. Puh, das hat ach noch funktioniert. Meine Fresse. Okay, was kenne mer dann hier noch kaafe? Bolze mit Stahlspitzen. Ja, die sin ziemlich gut, die Dinger. Von denne würd ich gern mehr hole. Un normale Pistolenkugeln ach noch. Un wart mol. Halt mol de Gaul a. Mache mer erscht mol die Teile hier rei. So. Die sin schon ziemlich gut. Anti-Personen uff jeden Fall ach. Explosivschrot hole mer uns ach schon mol rei. Zack. Gut, dann hämmer jetzt gute One-Hitter. Hephaistos. Ups. Irgendwas is anscheinend hier schon. Aber wo? Wo is wer? Okay, das klang jetzt schon etwas gefährlich hier, deswege. Allein schon wege der Musik. Schrotflinte, Munition, emol Schrot. Okay. Das is kee Knarre, das is e Armbrust, mein Lieber. Fuck ich, Splicer. Un den hab ich ach schon ge-one-hitted. En Houdini-Splicer, Gott sei Dank. Die Mistkerle würd ich am liebschte immer one-hitte. Weil dieses Rumgeturne, das is so richtig ätzend, wenn die dann wieder verschwinden un, ne? Ja, ihr kennt's jo. Igitt. Igitt, igitt. Aber interessant hier. Rapture Metro. Hephaistos, das is eine Riesenfestung beim Koralleriff. Also der Bau von Rapture muss ja unglaublich geil gewese sei, jetzt mal ohne Witz. Ah, do hätt ich denne in de Rücke falle könne. Erschtmal die Müllzigarette raache, das is immer das Beschte. So, jetzt gehn mer dort hie. Un schau mal, wie's in Hephaistos aussieht. Also Hephaistos is jo, wie gesagt, der griechische Erfinder und Schmiedegott. Jetzt ahnst Und Feuergott. Andrew Ryan. Oh je. Wenn sich einer schon so in Szene setze muss. Näher sieht der Herr alles. Ihm entgeht nichts. Ich hab eh das Gefühl, die einzigste normale Mensche in Rapture sin beziehungsweise waren Atlas, Langford und Ryan. Das sin die einzigste, die net zu irgendwelche widerwärtige Splicer verkomme sin. Mann, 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 Mann. Aber jetzt sin mer schon mal in der Höhle des Löwen drin. Jetzt bin ich mal gespannt, was hier nochmal kommt. Oh, die sollte mer vielleicht hacke. Ups. Schnell. Boah, Mann, scheiße. Das war richtig blöd grad. Okay, dann hacke mer das Ding jetzt nochmal. Und meine Güte. Da, da, da. Gucke mer mal, ob mer dort durchkommen. Sieht einigermaße gut aus. Ein Weg is auf jeden Fall frei. So, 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 so. Jum, di dum, di dum, di dum. Ich brauch nur noch so en, Quatsch. Oder noch so einen lustigen Rüssel. Sehr schön. Gut, der gehorcht jetzt uns, auch wenn er brennt. Warum auch net? Die Sache, die brennen, sin immer die beschte. Paar Dollar, Splittergranate. Und e Tagebuch. Ah, der Cleveland wieder. Futuristics verstaatlicht. Der Laden gehört jetzt ihm. Vom Keller bis zum Dach. Es sei zum Wohle der Stadt, sagt er. Er wird den Laden irgendwann auflösen, sagt er. Ich bin aus dem Rat ausgetreten und habe ein Protestschreiben hinterlassen, aber das bringt sowieso nichts. Es wird Krieg geben, sage ich. Es sei denn, irgendjemand hält Ryan auf. Und zwar schnell. Ach, das is wohl net so der größte Mister Ryan-Fan. Der Cleveland. Ich hoff, den treffe mer irgendwann ach mal. Oh, scheiße. Nee, das kann mer verharze. Das geht ins Nichts. Noch einmal. Probiere mer's doch nochmal so. Da müsste mer durchkomme, ne? Zack, zack. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Nee. Maschine is überlastet. Okay. Na gut, dann halt net. Ja, die Sache lohnt sich jetzt ach net so wirklich. Dann hol ich mir noch e paar Eve-Spritze und e paar Kuche mit Cremefüllung. So, lecker. Ah, Hauptsache, man kann immer mal wieder was esse und für 2 Dollar find ich das eigentlich ja gar net mal so übertriebe, die Preise. Zumindest nach heutigem Standard. Für früher war das bestimmt etwas übel, 2 Dollar für so e Küchel zu bezahle. Office of Andrew Ryan. Okay. Schä hat das ja hier. Also wenn ich den Weg täglich gehe müsst zu meinem Büro, fänd ich schon etwas ätzend. Leiche, Kassette, is e bissel Leim drin, okay. Gut, Andrew Ryan, geht's do lang. Das is nochmal ein Ho, ho, ho. Und wer hat hier was zu sagen? Das Tor. Achtung, der babbelt. Ich habe den ganzen Nachmittag versucht, so nah wie möglich an Ryans Tor zu gelangen, ohne dabei gesehen zu werden. Es ist extrem gut gesichert. Es gibt keine Möglichkeit, hineinzukommen. Und für meine Bemühungen habe ich nur böse Blicke von Ryans Splicer-Freunden geerntet. Das hat man davon, wenn man versucht, den besten Elektroingenieur unseres Zeitalters zu überlisten. Ja, so sieht's aus. Oh Mann, scheiße. Das hat voll ins Nichts geführt hier. Nochmal. Mann, das is echt übel, wenn man an diese Scheiße net drankommt. So, noch einmal. So, so. Oh, scheiße. Hopp, schnell. Und okay, der is grad gut genug. Den brauche mer jetzt. Von den do. Okay. Dann könne mer nämlich hier noch en Autohacker kaafe, wenn mer genug Kohle ham. Gewitter erleid. So könne mer ach noch mol hacke. Dann zumindest mol probiere. Gehn do durch. Das is schon mol sehr gut gewese. Und brauchen so einer. Und brauchen noch hier einer. Und genau so einer. Zack. Sehr schön. Das is doch schon mol net schlecht. Und dann mag ich mich grad hier nochmol umgucke. Eine Eve-Spritze, das is ganz gut so. Und Splittergranate. Noch mehr Splittergranate. Sehr schön. Wärmesuchende. Okay. Ups. Und der is noch frisch. Oh, das war interessant. Verbandskäschte hämmer dafür ach noch gekriegt. Und en Autohacker, das is immer geil. Gut. Ich mag mich jetzt grad nochmol hier zum Schluss umgucke. Weil dann tät ich nämlich sache, dass ich an dere Stell wieder mein Cut mach. Und wir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play BioShock uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje dann. Moment, grad nochmol checke hier. Irgendwas war hier noch. Gstanne. Dann halt net. Eiern Yankee.